Kalma! Samtang makabanding sa makapisno ng ilakasiman mo nga si Bangus Girl, may anbasa nga isa na subong ka sparkle artist. Mga puso bantayan siya sa iwaton nga Planta Media Circuit Race sa Planta and Park Ross City, Was. May uno upisa alas 5 sang aga. Sa Kapuso Fiesta, bantayan ng Widows War Stars nga sa Bea Alonso, Jerry Gonzalez, Rafael Rosel, kag Jean Garcia, buwas na 8 p.m. sa Pueblo de Panay Techno Park. Samtang, kinatay kita karon sa gabi sa Coronation Night sa Hangaway kang Ginay sa Capiz. Pangin isa sa hurado si Miss Universe Philippines 2021, Bea Gomez. See you there mga kapuso sa Capiz Gymnasium sa Ross City, Capiz, 7 p.m. I am actually very excited to see you in Capiz and witness the handsome and beautiful candidates of Hangaway kag Linay sang Capiz.